koma mulimba ine ndi Charles Ben Longwe maphang'ombe abwanji mukuti mulimba ilimo muno Malawi muno sitili kwina kulikonse. Namba yanga ndiomweja 0980752284 tipezeni pamenepo. Charles Ben Longwe maona akamuna amene kudziko momu ndi zimenezo kusinda pa 2016 pa 16 September apa wina achedwa former president. Club Junta, building better Africa. Ndikulandireni chikao chino chakumama wa lero pa 20 March 2025 pamene ndadzansoine ni nkhani yomwe ili nkhamankhama pakali pano yokhudzana ndi imfa ya Sir Charles Ben Longwe. Iwo watu zikumveka kuti amadwala ene nkalekale modwalamo akhalitsa ndithu asakupeza bwino mwendo ndipo patalipa anapita nawo kuchipatala kuti akapeze chithandizo ndi kuchipatalako abayidwe Jackson de kuperano mauthenga osiyanasiyana mumadziwa inu pamene pachitika mali olongozi imene pamakhala zambiri zolankhula. Ine uthenga umene ndakupezeraniwu ndibe umboni okwanira kunena kuti MCP ndi imene ya pa Sir Charles Ben Longwe koma chabe ndikupatsani nkhaniyo kuti audio imene ikulankhulidwa pamene wina akulankhula kuti amene wapanga zimenezi ni madokta omwe alumikizana ni ena ndi ena amene ali akuluakulu akuchipani cha MCP. Zambiri muzimve nokha ndikupemphanishabe kuti pangani share, like and follow, subscribe kuti zambiri ndisamakuponyeni nanena tawe mobwiriza kuti ine ndikungopanga ripoti exactly zomwe zankhulidwa endi ndilibe umboni kuti amene apanga zimenezo ndi MCP koma chomwe ndikudziwa ine nchuti Sir Charles Ben Longwe amadwala mwelo ndipo akhala nthawi yayitali eni wamene akumudziwa kwa amene akhala kuonana naye Sir Charles Ben Longwe akhoza kutsikimiza nsonena kuti mkulu ameneyi wakhalitsa kudwalamo eni nkhalira modwalamo thupi lake lilali ndithu lojintcha bwino thupi ndithu looneka kuti munthuyu alimu koma ndikukumbukira pakalipa pamazungulira ndithu ma pictures a Sir Charles Ben Longwe akuzungulira omuonesa uli mkulu ameneyi thupi lake layamba kunyentchera layamba kupita pang'ono zomwe zikuonesa kuti suti ulali mwendo okha koma panalinso mavuto ena ndi ena amene amakumana nawo Sir Charles Ben Longwe and alipo ndithu anthu ena amene ali otsatira kapena okonda chipani cha DPP akhala kupanga share mafoto mavideo a Sir Charles Ben Longwe aoneka ndithu thupi lawo lasinthiratu lanyentchera lawa pansi zomwe kwa iwo zinali zosangalatsa. Lero munthu uja omwalira ndi amene akubwera ndi uthenga wina osemphana ndi zija zimene iwo ankamalankhula chabwino ine inu ofuna ndikupatseni uthenga onse omwe ukulankhulidwa tsopano mmene ayitembenuzira nkhani anthu otsutsa boma mmene ayitembenuzira nkhani kumanena kuti MCP ndi imene yamupha Sir Charles Ben Longwe. So ndinenso pamabwereza zili kwa inu kukhulupirira uthenga oterowo zili kwa inu kukhulupirira uthenga oterowo ndabwiriza kawiri ndezili kwa inunso kulinda uthenga uli wabodza. Ine sina amene ndalankhula koma mulungu upatsirani kumudziwisana kuti saidi inayi akulankhula zolani ndipo dzaulani imene kuzungulira ngati chili chilungamo ndi chilungamo cholani imene chikuzungulira mkumbo kudziwisane zimene zili pa ground sukutopo olankhula ndi ineyo ine mkumbo kudziwisane zomwe zili pa ground zomwe zakhala zikuyenda pa ground zomwe zikanayendabe pa ground kufikira lero lino. Hani pomwepo pamene kukubwera uthengawu mumve nokha.
amanerichi bheni rangu rumwendo rwamamvuta koma suri mamvuta ngati this week kungoyambira last week mene fanisa nami nimakamba nkhani za mwendo zosona nezo muna twice a day timakamba koma atapita kunzuzu anakambaya injection kungochokera kumbaya injection imenepo iwo amati kumbaya injection wa cancer kenako kuzampeza kuti si cancer mukuona nde ine ndikutha kuona ngati ndi plot from MCP anaguzana mwana ni madokta kumbaya Jackson wa poison slow poison chifukwa mukaonesesa sister akati amapanga phuma amapanga nophuma ngati kubanika kupuma khangero uje poison uchana mamfika nokuntima mmazo mtima uje mtima kamalephera kupuma mwanimvesa nde even so far bezi mauje mwendo ukutuluka beza za poison panopa za poison although munthu amwalira mukuona nde pamakhabeza mbirimbiri komano I believe kuti ndi poison anabaya poison kunzuzuko nde pano sinanga munthu odwala amangoti chiyosawa ndipasa dokota nchabwinobwino komano it was so poison pano inafika no stage yokuti sanga nakathaso pangira mwina so ine ndikuona ngati madokta wawo anamwe anaguza ndo wa MCP muna dokta mmoza nana wa MCP awasakasaka nkupanga zite yetu alichi zomvosa kisoni nenaita kuimba mo namba wasati kuimba samutu yabe straight ntamba iwo anthu akuyamba maso kuimba so straight namba la yetu nde azosaenda Club Junta, building better Africa. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Club Junta, building better